Helo, fi yw Simon, aelod o Gosod Tân Porthcawl. Dyma fi yn fy gegin. Felly, does dim syndod, dwi'n mynd i bod yn siarad am ddiogelwch yn y gegin. Gan bod pobl yn gwario mwy o amser yn y tŷ ar y foment, gweld hwn fel cyfle i datblygu eich sgiliau coginio, ond cofiwch, cadw'n ddiogel. Felly, dyma awgrymiadau i cadw yn ddiogel yn y gegin, gan Gwasanaeth Tân ag Achub, De Cymru. Os ydych yn mynd i gadael y gegin am unrhyw reswm, cofiwch i diffodd y stof. Rhywbeth arall i cofio. Defnyddio amseredd ar y ffwrn, fy nad ydych yn llosgi eich cinio. Mae braster a sain yn gallu casglu yn y ffwrn, felly cofio i lanhau yn aml. Peidiwch ag adael tywelion neu dillad yn agos i'r stof neu'r ffwrn. Toster. Cadw nhw'n lan a paid â rhoi nhw o dan cwpwrddi neu llenni. Nawr, un pwysig. Paidwch bod yn temtio i coginio ar ôl yfed neu cymryd feddigynnau. Wel, dyna ni. Awgrymiadau diogelwch gan tîm De Cymru. Diolch.